I lenei taeao totoa, taeao manino, taeao malulu, e fiafia foi Papalii i le tamapaua ae le polago Samoa e si ou atunuu pele, ia, ou te toe ofo alofa ma ou faatalofa atu. Talitonu e auauna aemaise le ta polokalame e faifaipea Samoa e a ua alafai mai i fanuga lelei le paia potopoto o Samoa i le taeao ma le aso ua foai mai e le Atua o Sapaota, ia aua lava le soifua folau o oe le atunuu pele, ia ae a le faatauvaa o Papalii i le tamapaua ae le polago. Malo le pale, malo le folau manuia Samoa. Faafetai i lau tapuaiga. Ae i lenei taeao ligalua Samoa e ma le ta polokalame faifaipea, ua i ai Papalii i le aso 13 nei o le masina o Iulai 2023, aso tofi i totonu o Aotearoa nei o lo o tuualaga ma tapu vaetasi i ai le auaunaga faatamapaua ae le polago o aso faatulagaina. Ia aua lava le tafalatoso i le avatū ma le aumai, ia aemaise foi o le auaunaga a Papalii i le tamapaua ae le polago e logologo puialiiina ai le tapuai faafogafoga a oe Samoa, lele o lo e po le fala, o lo e ula le iulā i le tapuaiga i maota ma laoa, ia aua lava sailiga a Malo, alo ma tama fanau o le atunuu. Aua lava galuega o lo o fitaituga i ai le paia potopoto o Samoa, aua le manuia o aiga, le manuia o fanau, ae a Samoa ma lona atunuu. A ia silisili ai ona e alofa ma ou alofa i le ta taulaga faifaipea i le Atua o Sapaota i so o se fatafaitaulaga o lo o faapena ona tatou tulivae ai e molitai le viiga, le faasagi, le faamanu i le Tama o i le lagi. Afifio maia Samoa i le atunuu pele. I lenei taeao matagofie, taeao malulu ia te au i totonu o Niu Sila nei, ia le aai o folauga i Aukilani, ua matagofie le taeao ma le aso. E ui lava ina malulu le tau, ia, ae ua vaaia foi le agalelei faifaipea o le Atua i le oso ae o le la ma ua faamalamalamaina ai le fogaeleele i le feoaiga a le paia ma le mamalu o Samoa. E ioe le talitonuga o lo o faapena lau tapuai faafogafoga i lenei taeao. Fai mai le auga o aute ma le autū o lagona, ae o le autū foi o le lauga faatamapaua ae le polago Samoa i le taeao lenei. Ua momoli moomooga alofa. Ua tautino foi le susuga ia Tuilaepa ma ia faapea atu i lana Afioga i le Fofoga Fetalai o le Maota Fono o Samoa, le Susuga i le Pali, a, Pali e. Ou te alofa ma ou faaaloalogia oe. Lafo ia i nuu le aina ni faaletonu, a ia i ai se taeao fou. O lagona ia o Tuilaepa i le taeao lenei i le faafesagaiga aemaise o le mafutaga a Tuilaepa Sailele Malielegaoi i lona nofoaga i Petesa i Soni ma le au faasalalau ma le au tusitala o lo o faapena ona fiafia pea e taumulimuli e fesiligia le Taitai o le Itu Agai, Tuilaepa Sailele Malielegaoi. Ae o le tuumumusu a Pulotu ia Papalii i le tamapaua ae le polago i ia lagona. O ia foi sasaaga a Tuilaepa Sailele Malielegaoi ua tautino ai ona alofaaga molipo. O lona faaaloalogia o lana Afioga i le Fofoga Fetalai le Susuga ia Papalii Lio Taeu Masepau, aemaise foi o lana Afioga i le Tamaitai Palemia, le Sui Palemia, aiga Minisita o le Kapeneta, le Maota Fono o Samoa ma ona sui mamalu. ua molimolitai ai i ona alofaaga ma lona faaaloalogia. Ae fai mai Pulotu ia Papalii, Papalii, o upu lava a Iuta le faalata. O le auga lena o aute ma o le autū lena Samoa e ma lau tapuai faafofoga i le taeao lenei. O le autū o le lauga a Papalii le tama paua ae le polago. E mulimuli mai, o le a oo i ai le aotelega o le taevaga ma le tamafutaga, aemaise foi le tafalatoso i lenei taeao muamua Samoa. Ae ua ou manatu se i tatala le avei o mafaufauga ma lagona faatamapaua ae le polago ma motugaafa i ta polokalame Samoa i lau tapuai faafogafoga. Se i tuusao ai se lagona ma se faamatalaga. Ua le gata i le itumalo o Safata muamua, aemaise lava o le afioaga o Saanapu lele o lo o faapena ona tulai mai ai ia le sui usufono o lea foi itumalo Samoa e le afioga ia Leaana Posi. Ua manatu ai le ta polokalame e ao ona momoli se tuumumusu. Se i molimolitai lava se aveai i le paia ma le mamalu o le itumalo i ona tulaga faalupelupeina. Talofa e! Talofa ia Safata muamua, Samoa e ma lau tapuaiga. Talofa i le afioaga ma le alaalafaga o Saanapu. Ona e foliga mai i le matau ma le matamata o le taumulimuli a Papalii i le tamapaua ae le polago i tulaga ua oo i ai le maemaea. I tulaga ua oo i ai le faatinoga o amioga tufanua, tulou le faafofoga a Samoa. Aemaise lava o lo latou tofi le alii faipule e pei ona taua le suafa Samoa ma lau tapuai faafogafoga. E le itiiti mea e tutupu i le faipule lenei. E ogaoga ma matautia mea ua agai i ai lagona o le atunuu aemaise o le itumalo i le tulai mai o le faipule lenei Samoa. Ae o le faanoanoaga o Papalii i le tamapaua ae le polago Samoa, leaga o lea ua manino ia tulaga e pei ona i ai le taumafaiga a le ta faigamalo na e filifilia. Le faigamalo o le aso lenei, le faigamalo na e totofi ma ua tulai mai ai se uluai tausala o le atunuu, le afioga i le Sao Faapito ia Fiame Naomi Mataafa na te kapetenia le sa folau o Samoa, avea ma Palemia tausala o le ta atunuu ma lona auvaa. I le anoanoai Samoa e o tulaga e pei ona taumafai ai le ta faigamalo aua lava le atinaeina o nuu ma afioaga ma itumalo e 51 o le tatou atunuu. Ae aisea, aisea lava lenei faipule Samoa e, aemaise o tulaga ua mautinoa ai e pei ona i ai faasalalauga, ua latou faaleagaina ai satelite, aua lava lenei vaitau ma le saoasaoa o le soifua aoaoina ma uiina faa-tenikolosi Samoa, leaga e taua i alo ma fanau. Le lalovaoa lea. Le tupulaga lalovaoa lenei e ese le faamemelo i ai o outou finagalo ma le loto o Papalii i le tama paua ae le polago. Leaga o i o lo o i ai le tatou galuega fai, tatou te matimatiina le lumanai manuia o Samoa, o alo ma fanau tutupu ae. Aisea ua faaleagaina i satelite alii Posi? O ni uiga ma o se mataupu Samoa e ua ou manatu e aliali mai ai le faatautee. O lo o aliali mai ai pea tulaga o le faasausili ma le faasili aupule o le tagata agai atu i le ta faigamalo. Ae le taugofie. E le taugofie tulaga e pei ona taumafai ai ta faigamalo i le Paeaiga 17 lenei Samoa ma le tulai mai o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Mafua i se a? Manino le Paeaiga 16 Samoa i tulaga e faitau miliona ma miliona. Na faaaluina e le Hero PP aemaise o le latou faigamalo ina ua tulai mai aua lava fesootaiga ma le taua o le aoaoina o alo ma fanau o le tatou atunuu. A o le a le mea na tupu? Leai ma se mea na ola. Leai se mea na tupu. Na toe saasaa ma talanoa i ai nisi lava o sui sinia o le Hero PP i le Maota Fono o Samoa ma faaleoina ai, big cable, small usage. E faitau miliona ma miliona. Ae ua le tulai mai o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ua le gata ua agai ma faasopoia le motu tele i Salafai, agai mai i Tumua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, le naunautaiga. Ia suisui pea le faasolo, ia tau lau o le moemitiga, ia faafaigofie le aoaoina o alo ma fanau i fesootaiga faaneionapo. E ofo le loto. E maofa le mafaufau Samoa e ma lau tapuai faafogafoga. I le faipule lava lenei Samoa e ua outou silafia ana lafoga e fai i totonu o le Maota Fono o Samoa. Le faipule nei e lalauina le oge o le atunuu. Ae faatoa faamaea ma faauma tulaga e pei ona i ai le polokalame faifaipea a le Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva ma le Matagaluega i uluai seleselega e pei ona i ai Safata muamua. Na matauina e Samoa potopoto aemaise o Papalii le Tamapaua ae le polago le fetuleni o le paia ma le mamalu o le itumalo galulue faalauiloa, fua o faatoaga, fua o le eleele. Ae a le gataifale ma le moana? Ae oo i totonu o le Maota Fono o Samoa e tuualaga ai le agaposinu ma ia faapea atu ma faafofoga oe Samoa potopoto a ua oge le atunuu. E maeu le taufaaleaga. Tasi foi lenei o faipule Samoa e sa ia tautalagia i totonu o le Maota Fono o Samoa ia sailiiliga ina ia faapea ona mautinoa taitai o le atunuu ia siakiina po o latou faaaogaina le aisa faasaina. Na tapisa i ai le faipule lenei o Safata muamua, Leaana Posili. Ua le taeao liugalua lenei Samoa. Mata e le o uiga ia o le tagata o lo o fiafia e ai le aisa. Tulou le faafofoga a Samoa. Taumafai e faaleaga lea mea, talepe ane lea mea. Tetee i le faigamalo ma ana polokalame fai ma atinae e atinaeina ai le atunuu aemaise lava o lona itumalo. Ua manino le ta polokalame Samoa e o lo o faateaeseina le faipule mai lona afioaga o Saanapu. Ae i le tuumumusu ma le tuufono ma le tuuvalaau o Papalii le Tamapaua ae le polaga o Samoa e, a paia e o le itumalo Safata muamua aemaise o le afioaga o Saanapu. Tulou, e le faatonuina e le matupia le manaia. Fua se tapu. Fua se tapu. Talofa i lau tapuaiga Safata muamua, i tupu ma tamalii o le itumalo. Le tapuaiga a le Faafaleupoluga, faletua ma tausi, saoao tamaitai o lave le paia i le aufaigaluega totofi a le Atua i totonu o le itumalo, ae a le lalovaoa o le itumalo. Ta le taimi. Ta le taimi. Afai o faatea, faasavali loa. Faasavali ese loa. O le tuumumusu lena faatamapaua ae le polago ma le tuumumusu o Pulotu. Ua ou manatu ai Samoa e tatala ai le avei o ou mafaufauga i le taeao lenei, agai tonu lava i le alii faipule ma le itumalo o Safata muamua. Tulou, tulou, tulouna lava. Ua manino tulaga e pei ona i ai Samoa e Le video sa faapena ona talatalanoa mai ai Malele Paulo King Faipopo. I lea foi tama fanau o le atunuu e lagolagoina pea e Papalii le tamapaua ma lana polokalame le asaga ma le finauga o lo o taumafai i ai le susuga ia Malele Paulo ona o le faamasinoga. Talofa e! Sa ou tapisa ma ou faafetaia, a o e tapuai faafogafoga Samoa e i masina ma vaiaso ua tuanai atu. Le faatofalaiga a le Faamasinoga ma le ta Malo i se tasi o loia e tulai mo le susuga ia King Faipopo. Ua le taeunigalua lenei ma lau tapuai faafogafoga Samoa. Sa ou tapisa ma ou tuualaga ma ou faafetaia Lana Afioga i le Loia Sili o le ta atunuu ma le Matagaluega o le Faamasinoga ma le Ofisa o le Loia Sili ona o feutagaiga agai atu i Ausetalia ma le Faigamalo a Ausetalia aemaise foi o le Loia Sili a Ausetalia ina ia saisai atu Tala pauga. O le ki lena o le faamasinoga lelei i le talitonuga ma le taumulimuli a Papalii i le tamapaua ae le polako. Aisea ua ou tapisa le mataupu Samoa ai? Leaga o lea ua manino lau tapuaiga, ua manino foi le taumulimuli a Papalii i le tamapaua ae le polago talofa e ia Malele Paulo. O taeao e lau ai le iuga. A le Faamasinoga i tulaga e pei ona i ai le Faamasinoga i le taupulepule e faaoo le oti ia Tuilaepa. Na ou faafetaia tulaga uma e pei ona saunia e le ta faigamalo aemaise lava o le Ofisa o le Loia Sili ina ia saisai atu. Tala pauga lea o lo o i Ausetalia i le taimi lenei, tali i le moliaga. Leaga e toafa i latou o lo o aafia. Ae ua manino foi tulaga e pei ona taumafai ai lenei tama fanau o le atunuu ona o la feiloaiga ma se tasi o tausala loia e toa le loto. Na ave i ai le faamuamua ma faafetai i ai Papalii i le tamapaua ae le polago. Aisea ua taumafai lava e luiina ina ia ia te ia le salamo? Aisea? O le a se misitelio Samoa e ma lau tapuai faafogafoga aemaise foi o le taumulimuli a Papalii i le tamapaua ae le polago i le faamasinoga lenei o lo o tu mai tua? Aisea? Ua manino le matamata a Papalii i le tamapaua ae le polago. Ua uma tulaga e pei ona i ai le sailiiliga ma le fofogaina o moliaga o Malele Paulo aemaise foi o le ma'i sione. Ua uma le sailiiliga ma le faaiuga faatonu no latou sailiilia le amiotonu ma ua latou faapea mai e faamaonia. Ae sa tatalo i laua ma finauina pea le amiotonu i le talitonuga o aemaise lava o le susuga ia Malele Paulo. O ia o le tagata mamā. O ia o le tagata amiotonu. Innocent. O le a le mea tele lea e tu mai tua? Talofa e ia Samoa. Talofa i le tagata le tauoloa o le Samoa. Le lima vaivai a le Samoa. Ua na ona toso, faaaoga e le malosiaga o le power ma le polokiki. Tumu ai Tanumalala, upu tautino. O nisi o le. O le paia ma le mamalu o le ta atunuu Samoa e la e tumu ai Tanumalala. Talofa e. Ave ma le lē mautinoa. Loka ma le lē mautinoa. Ona o faaiuga a le Faamasinoga. Upu tautino. Lalafi lea o tama matu. Feofeoai ma talitalie le polokiki. Saoloto le tagata o lo o i ai le malosiaga, le paoa ma le milionea ma mau mea. Ae pologa oe le Samoa ma Papalii le tagata le tauoloa. Talofa e i le paia ma le mamalu o Samoa. Faapena uma le case lea. Faapena uma le matamata ma le taumulimuli a Papalii. Tulaga e pei ona i ai le mataupu i le susuga ia King Faipopo. O le upu tautino a le ta polokalame Samoa, sa le tatau i le loia ua tofia e le Malo ona ia taumafai e toe faafoi le mataupu i le amataga i se faatoesega a le tagata o lo o talitonu e mamā o ia ma le agasala ua tuuaiina ai. Ae sa tatau ona finau i le mea o lo o tagi atu ai le pagota i lana amiotonu. Aisea? Ua outou pala ai ua outou manatu ane e fia miliona e toe luʻiina ai ma tagisa ai le susuga ia Malielepaula e taui ai lona pologa i le ova ma le 5 tausaga o faapologaina i totonu o le ta atunuu o Samoa. Va ai le fogatia, le mafuta ai ma le fanau, tetea ai ma le toalua, aafia ai lona tamaliiaga, le anoanoai lea. Aisea? O mea na. Talofa e, talofa ia Malielepaula. O le tatalo a Papalii i le tama paua ae le polago ia te oe le atalii po o oe le uso, toa le loto. Faamoemoe i le Atua ma le musumusuga a le Agaga Paia. E tali le Atua i le tagata e moni ma faamaoni. E sau taeao malama o le Atua e faamalamalamaina ai le pogisa. Ae momoli le agaga o le faamalo ma le faafetai ia te oe Malielepaula e lauiloa i le suafa King Faipopo i lou finau, i lou finau o oe o le tagata o le Samoa maoioi, i lou finau i tulaga e pei ona faatonutonu folau mai ai le faavae o le ta atunuu i so o se mea tatou te finau ai. O taeao Samoa o le a tatou talia po o le a se isi faaiuga a le Faamasinoga, ae ua manino foi le taumulimuli a Papalii i le tama paua ae le pola, o le a le maua le sao atoatoa, o le a le maua se faaiuga tonu ma amiotonu i le aso a taeao, leaga e le i sagi King Faipopo i si ana amio. Ioe. O tulaga ia e ese le malie i le avatū ma le aumai, a, i le anoanoai Samoa o mea o lo o tutupu i le ta atunuu. Ai lenei taeao malulu i totonu o Aukilani nei o lo o tufono ma tuualaga atu ai Papalii i le tama paua ae le polaga o se vaiaso puupuu lenei. Ua le gata ia Papalii i totonu o Aukilani ae o le aoaotetele o Aotearoa atoa. Leaga o taeao si a matou aso malolo. Ioe. E matou te patipatia ai ma faamanatuina ai le tausaga fou o tagata whenua, le Matariki. E ese foi le taua o ia tulaga ina ua faamanatuina ma faamatuuina e le Malo o Aotearoa ma le Faigamalo ia faamamaluina ma faamanatuina le aso taua e faasino i o tatou uso Maori. O le ala puupuuga o si a matou vaiaso. Ioe. Ae fai mai le auga o aute ma le autū o le lauga a Papalii i le tamapaua ae le polago Samoa e i le taeao lenei ma le ta feiloaiga. O le tuumumusu o Pulotu ma latou faaleoina ia Papalii upu nei. Fai mai a toeaiina ia Papalii ma le tapuaiga, Papalii, o upu lava i uta le faalata. Fai o upu lava i uta le faalata. Leaga ua faaleo e Tuilaepa ona lagona. Ua faaleo e Tuilaepa i le susuga i le Papalii Taeu Masepau. Lana afioga i le Fofoga Fetalai, A, Papalii ou te alofa ia te oe. Ou te faaaloalogia lau afioga i le Fofoga Fetalai. Ou te alofa ma ou faaaloalogia Lana Afioga i le Tamaitai Palemia, le Sui Palemia, Aiga Kapeneta, le Faigamalo ua tulai mai ma sui mamalu uma o le Fono Faitulafono a Samoa. Ae fai mai toeaiina ia Papalii, tama paua e le pola. Sole, faapea ika ai ua oki i uka, a o lea lava e soifua ma ola mai pea ia Iuta na ia faalataina le faaola. E faapena uma lava upu a Tuilaepa. I le faalogologo ma le taumulimuli a Papalii i le taeao lenei Samoa e, i le polokalame faifaipea a Papasitoi ma le au tusitala i totonu o le ta atunuu, a, e maeu le anoanoai. O le uu ma feato, o lagona, ua le gata i tulaga e pei ona toe luʻina ai e le Fofoga Fetalai ma tuuina atu le apili agai lava i le faaiuga a le Faamasinoga Maualuga o le ta atunuu ia Tuilaepa ma Lealailepule Rimoni. Ae o nisi lava o mataupu na agiagi ai le savili i lagona o Tuilaepa, ae o le aotelega o mea uma, o lona luʻiina pea o le Laauli a le Malietoa. Ioe. O le tagata sole o le matua tiga o le loko ia Laauli. Ioe. E tou te silafia Samoa e, e a le susuga i le Papalii ua tofia ma filifilia ma faauuina ma faatautoina e avea ma Fofoga Fetalai o le Maota Fono o Samoa i le Paeaiga 17. A o lenei lava e tuualaga Tuilaepa ma fai mai, leai o Laauli la e Fofoga Fetalai. Ioe. Ua oo lava i tulaga e pei ona i ai malaga a lana Afioga i le Minisita o Tupe, le tausala filifilia ma le uluai tausala ua avea ma Minisita o Tupe o le ta atunuu e malaga ai i atunuu i fafo. A sole, e le uma le tau faapipii o le toeaina lenei. O le matua leaga o le loto o le toeaina ia Laauli. O lo o tuualaga pea i tulaga e malaga faatasi ai. A o lea ua manino auofala Samoa. Ua aumai foi lea vaega o le itu o le Pelē ma faamalamalamaina. Ua le gata i nisi o Minisita, o le Tamaitai Palemia, a o le susuga i le Laau, a sole, o la e malaga le Minisita o Tupe ia i ana polokalame ma fuafuaga fai aua le atinaeina o le atunuu ma fonotaga i atunuu i fafo. A lea ua taumulimuli i ai Laauli. A o lenei lava tele i ai tala a le toeaina o Papasitoi. So le toeaina ea e fua le loto. O le toeaina sole le, e le gata e fua le loto ia Laauli, ae e matua leaga lava le loto o le toeaina ia Laauli. Aisea? E le o talitonu lava Tuilaepa. E le o ioeina lava e Tuilaepa lona faiaiga ma lona toilalopopo i le faiga filifiliga a Samoa. O lea ua lua tausaga ma le afa ua tulai le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. A i lea foi faatalanoaga i le taeao lenei Samoa e toe papai ai upu o Tuilaepa i le faatautoina o le faigamalo ua e filifilia i lalo o le falia. Ua toe tusi foi le lima o Tuilaepa ma agai atu i le faamasinoga mamalu o le ta atunuu ma o latou faapea mai. O le faatautoina o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi i lalo o le falia, e solitulafono. O le a solitulafono faafefea ua manino lau tapuai faafogafoga Samoa? Ua manino tulaga uma e pei ona i ai le faatautoina i lalo o le faleie. Na aumai e le Faamasinoga le faaiuga. Talia! 45 aso ina ua maea le filifiliga tele a le atunuu ma le faiga palota tele a le atunuu. 45 aso. Ua outou silafia ma ou iloa le anoanoai o mea sa taumafai i ai le susuga ia Tuilaepa ma le Vaega e milomilo ai le faaiuga a Samoa. Le anoanoai o mea sa taumafai i ai Tuilaepa ma le Vaega Samoa e faaaogaina ai Lana Afioga i le Ao Mamalu o le tatou. Ua manino. Ua ilo vea. O le upu o Samoa. Ua ilo vea. Aisea lava le toeaina inā fiafia pea e tuualaga ma toe laga mai fanua tanu. Aisea lava Tuilaepa ua le savali ai i luma ma agai i luma le folauga ae tepa pea i tua. Talofa e. Aisea lava? E na o le liu tupua masima le mea e maua. Ae o le a le uiga o lagona o Tuilaepa i le taeao lenei ma le faatalanoaina? Papalii, ou te alofa ia te oe. Papalii, i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te faaaloalogia oe. Ou te faaaloalogia ma ou alofa ia Fiame, le Afioga i le Tamaitai Palemia. Ou te faaaloalogia ma ou alofa ia Tuala, le Sui Palemia, Minisita o le Kapeneta, le Faigamalo ua tulai mai e le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, ae a lea itu i sui mamalu uma o le Palemene o Samoa ma sui o le Herald. Talofa e. Sa oe le isi toeaina. Talofa e taimoigo. Ua manino le tapuaiga a Samoa. Ua manino foi le taumulimuli a Papalii i le tamapaua ae le pola a i le matautia o upu ma lagona lalafo a Tuilaepa agai atu i le Fofoga Fetalai, agai atu i le faigamalo na e filifili, agai atu i le Faamasinoga a Samoa. Pe mea ea ua toe tuualaga ma milimili, sogi ma kisi le kisi a Iuta, le faalata na ia faalata ai le Alii. E faapena uma le mea lea e fai Tuilaepa. Ona o lea ua toe molitai le mataupu i le faamasinoga, ona e le o faamalieina le faaiuga. Upu tautino lena. A i nisi o fesili a le au tusitala na tulituliloaina ai le susuga ia Tuilaepa i le taeao lenei, agai lava i tulaga e pei ona i ai oe le Samoa tautua apaapa, le tautua aitaumalele, le moemitiga ma nisi o vaega e pei ona fuafuaina e le Faigamalo na ta filifilia le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi Samoa e a tatala mai le aiā oe le Samoa o lo e saili malo i totonu o Niu Sila, Ausetalia, Amerika, Iapani, atumotu o le Pasefika, po o fea lava tafa o le kelope, o lo o saili malo ai le palo, le Samoa, ina ia faailoa le aiā a le Samoa e palota ai. Upu tautino a Tuilaepa e na te teena ia tulaga uma Samoa. Ua faamanino foi tulaga e pei ona talanoa ai Tuilaepa ma ia taua amata mai lava i le uluai Palemia o le ta atunuu le Afioga i Tama Aiga ia Mataafa. Faasolo mai ai seia oo mai lava i lona taeao ma lona taimi na tulai mai ai. E teena lava tulaga e pei ona i ai le tuuina mai ia te oe le Samoa aitaumalele, le Samoa tautua apaapa, i lau aiatatau e te palota atu ai i fafo atu o Samoa. Kua keena e papasitu. Ioe. O le matua keena. Talofa e ia te oe le Samoa aitaumalele. Talofa e i lau tautua toto. Talofa e i lou afu maligi, talofa e i ou faitotoa ma ou pae tatala. Talofa e i lau sailiga malo. Aisea? Aisea lava Samoa ae ua le mafai ai ona faataunuina lea lava vaega o le soifuaga ma lo tatou olaga e faailoa ai o oe o le Samoa o lo o e aitaumalele ma e saili malo i fafo, pei o Papalii ma oe Samoa faafogafoga i le taeao lenei. Aisea? Leaga ua tapisa Tuilaepa. Ua oo atu ia te ia tulaga e pei ona i ai le lipoti a le Komiti sa tofia ma filifilia e lana afioga. Ua le gata o ia o le Minisita o Leoleo ma Falepuipui ma le toe ola toe fuataiga o le ta atunuu aemaise o Tinei Mu. O ia foi o le Minisita o Faiga Filifiliga ma Faiga Palota a le ta atunuu. Le Komiti lea Samoa, ua tautino Tuilaepa i le taeao lenei, ua ia te ia le vaega o le lipoti e teena ai. Se i o tatou talia le mataupu lenei. Se i aumai ai se finagalo o le Faigamalo na ta filifilia Samoa, pe moni ma faamaonia upu a Tuilaepa i le taeao lenei. Ua ia Tuilaepa i le taeao lenei Samoa le taavale na faatauina e lana Afioga i le Fofoga Fetalai aemaise le ta Faigamalo A e fealuai ai ma faaaogaina e le Taitai o le Itu Agai. I le mataupu i le taavale lenei Samoa e le o toe po ma le I le tuai ma faaaogaina e Tuilaepa ina ua maea ma sologa lelei le amataga o le Paeaiga 17, ae toe aapa Tuilaepa i isi tulaga na ala ai ona faasala ma faateeseina ma le Palemene mamalu o Samoa. Momoli le taavale ia Lauofo ina ua faapena ona tofia ma filifilia e le Palemene o Samoa le Afioga ia Fonotoe e avea ma taitai o le itu e agaia le faigamalo ua tulai mai ma e filifilia Samoa ai. O lea ua ia Tuilaepa le taavale i le taeao lenei. Ua tautino Tuilaepa e ui o se taavale e fealuai ai o lo o i ai le agasala ma le tiapolo. E ui o se taavale ua na faamaumau ai tupe a Samoa potopoto, ae o lo o ia tatalo pea ma fealuai ai ma faaaogaina i le taeao liugalua lenei Samoa ina ia sola ese le tiapolo o lo o i totonu o lau taavale. Ae o le fesili e Papalii i le tama paua ae le polaga o Samoa. Aisea lau Afioga i le Fofoga Fetalai o le Maota Fono o Samoa? Ina ua outou filifilia ma tofia le amomua a le Tuiatua, le fetalaiga ia Lauofo, po le afioga ia Fonotoe, ma tuuina i ai le taavale, ina ua avea o ia ma taitai o le itu e agaia le faigamalo. Aisea na mulitai ai ia Fonotoe? A o ai na faatonua le toe aveeseina o le taavale mai le Maota o Fonotoe, le Taitai o le Itu Agai i totonu o le Maota Fono o Samoa? Lea la ua fealuai Tuilaepa. Aisea? O fea o i ai le tofamau? O fea o i ai le tofa poto a lau Afioga i le Fofoga Fetalai, lau Susuga i le Papalii? O le fesili lena a le ta polokalame. Fea o i ai? Ua mafua ona ou fesili Samoa i lau tapuai faafogafoga. Leaga o lea e tapisa Tuilaepa i le taavale. O le taavale o lo o i ai le agasala, o le taavale o lo o i ai le tiapolo, a o lea ua fealuai Tuilaepa. Tautino Tuilaepa, na uma loa ona lau le faaiuga a le Faamasinoga, ioe, TKO i le Fofoga Fetalai ma le Palemene mamalu a Samoa, toe foi Tuilaepa ma Lealailepule i totonu o le Fono a le atunuu. Toe fai uma o la totogi, a lea ua toe oo i ai ma le taavale. O le a lea ituaiga tosogamaea o lo o fai i le taeao liugalua lenei le ta faigamalo e na filifilia e Samoa, aemaise le va nonofo ai, ma Tuilaepa ma Lealailepule Rimoni ua faamaonia o ni tagata solitulafono. Aisea? Aisea? Sa faita le tapuaiga mamana ma le tapuaiga mamala a Samoa mai maota ma laoa nuu ma afioaga. Leaga o le upu tautino o le ta polokalame Samoa e, ua malamalama la le atunuu. O le upu tautino lena. Ua leai se iota, ua leai se tu ma se aga, se gagana ma se upu a le Maota lea e le malamalama i ai toeaiina ma loomatutua e oo lava i se aupito itiiti o le autinifu i le tapuaiga a Samoa potopoto, totonu ma fafo mai o Samoa. Aisea e le fai faapea tatou amio? Lea la ua tapisa Tuilaepa. Ataata Tuilaepa. Toe fai foi lafoga faaulaula a Tuilaepa. Sogi Tuilaepa i le sogi e Iuta le faalata i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, lau Afioga i le Tamaitai Palemia, le faigamalo na filifilia e Samoa. O ai ea le Taitai o le Itu Agai i totonu o le Maota Fono o Samoa? O ai ea? Aisea na filifilia ai le Afioga ia Fonotoe? Ae aisea na le faataataa ai faia? Ioe, o le aloalo o le mataupu mai le amataga. Leaga e faigata le tapuaiga a Samoa. E fai foi oe e faalele, ae o le maitau nonofo a le atunuu Samoa. O pelega ia o le polokalame a Papalii i le Tamapaua ae le pola. Talofa e. Fai mai le auga o aute ma le autū o le lauga a Papalii i le Tamapaua ae le polaga o Samoa i te auligalua lenei. Papalii ou te alofa ia te oe. Papalii ou te faaaloalogia oe. Lau Afioga i le Tamaitai Palemia o le atunuu, ou te alofa ma ou faaaloalogia oe. Lau Afioga i le Sui Palemia, ou te faaaloalogia ma ou alofa ia te oe. Le aiga Kapeneta, ou te matuai ou alofa ia te outou. Ae fai mai lava le tuumusu o Pulotu ia Papalii le Tamapaua ae le Polago. O nei lafoga uma a Tuilaepa Sailele Malielegaoi Samoa e, o upu lava a Iuta le Falata. O le matua sifi o pepelo. O le upu tautino lea. O le matua sifi au pepelo o le toeaina. Ua oo lava i nisi o tamalii o le atunuu o lo o tufono ma tuualaga i polokalame faifaipea i fafo mai o Samoa. Na matuai taua e Tuilaepa i le taeao lenei ma lalau le pepelo i latou. Ua le gata i le susuga ia Tuilaepa Faafetai Sua o lo o faapena ona tuualaga mai i le Malo tele o Amerika. O si ou uso ia Iti, tulou, Palauli. O isi auli, lea sa taua e Tuilaepa i le taeao. Ioe. Talofa e. Aisea? O le upu tautino a Papalii i le Tamapaua ae le polaga o Samoa ai, le auaunaga nei a tamalii nei. Le tautuaga nei a nisi nei o tamalii o le atunuu na e silafia ai ma ou iloa Samoa ai, le ogaoga ma le matautia o mea uma. Le faatauaina lea o lo latou tufono ma lo latou tuualaga. Ae a le galuega faifaipea a Papalii i le Tamapaua ae le Pola? O le upu tautino, E le palaaai i latou pei o Papalii lenei i le tama paua a le Polako. O suafa o nei polokalame ma tamalii o lo o tufono ma tuualaga, ou te faaalo ma to lou pulou. E totoa i latou pei ona toa Papalii lenei o lo o tufono ma tuualaga. Momoli le upu, momoli le faamatalaga, momoli ai le faamalo ma le faafetai i nei tamalii o le atunuu o Samoa e i a latou polokalame faifaipea o lo o tautua ai oe Samoa potopoto, o lo o e faafofoga i ai i le moni ma le amiotonu. O le mafuaaga o le ikaika o Sailele Malielegaoi i polokalame a tamalii nei. O le mafuaaga lena. Talofa e. Se aua Tuilaepa e te tau le pua ma lafo. Fai mai Laauli, tau le pua ma sei. Tau le pua ma sei. Ae aua e te tau le pua ma lafo. Ae fai mai a le saasaaga a le Afioga i le Minisita o le Soifua Maloloina i totonu o le Maota Fono o Samoa, le Afioga ia Valasi, aua e te anu i le savili. Upu ia na agai ia Tuilaepa, aua e te anu i le savili. Leaga a foi mai le savili, toe pasasa i ou foliga. Fai mai le autu o le lauga a Papalii i le tama paua ae le polago i le taeao liugalua lenei Samoa e. O upu a Iuta le faalata. Ua taumafai Tuilaepa Sailele Malielegaoi ina ua manino tulaga o la i ai le toe fonousu o le ta atunuu o lo o luma nei. E le itiiti. Lea foi ua talia e Samoa potopoto ia le lui e pei ona toe tuuina atu ai le lui a lana Afioga i le Fofoga Fetalai o le Maota Fono o Samoa le Susuga i le Papalii Lio Taeumase e luiina ai le faaiuga a le Faamasinoga. Ae ua manino foi ia Samoa tulaga e pei ona i ai le faalemigao o Tuilaepa ma Lealepule Rimoni agai atu i le Faamasinoga Maualuga a le atunuu. Ua faamaonia. O le a ea se isi tala? O le a ea se tali? O a ea nisi manatu? E moni ua manumalo Tuilaepa ma Lealailepule i le Faamasinoga, a o lea o lo o toe luiina. Ae o le fesili lena, aisea ua momoli ai alofaaga molipo o Tuilaepa? Aisea ua faapea mai ai Tuilaepa Sailele Malielegaoi i le taeao liugalua lenei Samoa e a? Ou te alofa ma ou faaaloalogia lau Afioga i le Fofoga Fetalai o le Maota Fono o Samoa. Ou te alofa ma ou faaaloalogia lau Afioga i le Tamaitai Palemia Fiame Naomi Mataafa. Lau Afioga i le Sui Palemia, lau Afioga i le Saoalii Tuala Tevaga Ponifasio. Ou te matua faaaloalogia alii ma tamaitai Minisita o le Kapeneta ma le faigamalo na e filifilia Samoa i le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Wow. E sua malie, niu aati le momoliga o le faamatalaga. E seetia ai le namu Samoa e, a, ae kofu loa ma le kamela i totonu o le faleie o lo o faapea ona tau faapotopoto ai le anoanoai ai o le avatū ma le aumai. O le ta polokalame lena Samoa e lou atunuu pele, na manatu ai Papalii i le tamapaua ae le polago se i ou logo ma se i ou pese i le taeao liugalua lenei. Aua lava le molitaina atu o se motugaafa faatamapaua ae le polago i lau tapuai faafogafoga ma lau sila maimoa i le ta polokalame. Alofagia e le Atua ma i ai le faamanuiaga a le Atua o Sapaota ia te oe Samoa potopoto ua le gata i le tapuaiga i fanua, ae o so o se matavao o le lalolagi ma le kilope. lele o lo o i ai le tautua apaapa a le Samoa. Le aitaumalele, le sailiga malo a le Samoa, aua ne i galo ia te oe. Ua ova piliona si a tatou amio. Lou agalelei sasaa ma le foai aua le tamaoaiga o Samoa. A lea fai mai Tuilaepa, i li kaikai lava ou kea i ai ngā mea. Ioe, talofa e. Talofa e i lau tautua apaapa Samoa. Faamanuia le Atua o Sapaota. I ai le manuia o le Atua i so o se Ekalesia, i ona taitai e oo lava i seupito iti ma mamoe iti o lafu o le Atua i so o se fatafaitaulaga. Ia i ai le manuia o le Atua. Faamanuia le Atua o Sapaota i le tapuaiga a nai ou tuaa sinasina ma matua i totonu o maota ma laoa. Malo le tapuai, se ua malo fiti le fala i lau po ma lau pati. Ua malie o, malie sao i la outou tapuaiga, faamanuia le Atua o Sapaota. Ae mo nai ou tuaa sinasina i totonu o Aotearoa, Ausetalia, po o fea lava se atunuu o lo o i ai le tau malulu i le taeao liugalua lenei, faamolemole Papalii, tautuaga laei, ina ia maua e outou tino le mafanafana ona ua faigofie mai ma faamai i lenei vaitau o le soifuaga e aafia ai le soifua folau. E lou au aiga e, lou au aiga i tafa e fia o le kelope, se ua faamalo faafetai i outou finagalo faaalia. Ta polokalame ananafi. A, e matautia lo outou omai, e matautia lo outou lagolago mai. Faafetai, faafetai tele. O outou aao faaalia, o outou finagalo tusitusia, o i latou ua faapena ona taupati mai ma subscribe i le polokalame a Papalii i le Tamapaua ae le Polago, viia le Atua o Sapaota, ia i ai le manuia i outou luga. Faafetai, faafetai, faafetai tele. Ua avea lava lo outou lagolagoina o le ta polokalame. A, e le gata ua faafouina ai le malosi o Papalii pei o le aeto, ae o le fa ua matuai tele e tuufono ma momoli le upu ma le faamatalaga seia oo lava i tuluiga o le faafofoga a i latou o lo o momoli i ai le aveai ma le tuumumusu. Faamanuia le Atua o Sapole. Mai le taimi nei, ola la outou auauna faatauvaa lenei o Papalii Fioivaa Taula mo le lua le Tamapaua ae le Polaga Tufono Tuualaga i le aai o folauga i totonu o Aukilani nei. Tafiloai i se taeao muamua ma se aso o lata mai. Mana lau tapuaiga, mana le faafogafogaga. Faamanuia le Atua o Sapaota ia te oe Samoa Potopoto.